Chulkar thar chi bai le vek ule va in nun kong hruai tu atan pathian thu lom thu sei ching nun ti kan ngai thla ho le don ani he thu hi lalpa nen kanin pol na personal devotion atan kan lo mang le theu don nia kolasa khomi te ne na tirku pola le khathon bung ni chang sari thu hi lo ngai thla ila ama a zung kai le rem chho deuh dewa omin an zirtir cheu ang khan in rin na chuan nget taka omin lom thu sei longa in ama an chuan omro u lalpana thu malsom ro se amen lom thu sei hi thil harsa anilem lova lom thu sei ngai lo mi ta ni ro chuan thil harsa ve ang reng tak ani thei thung ani pathian thu chuan lom fo ro u ti te lom ula na satakin hlim ro u ti te engkima lom thu hril tel zelin ti te in min hrila chu thu zom tu tura a hril le a be sei te chu ke ni ho hi kan ni no pang thil pek la a tlan ngal dai thin te hi an nu ten kalome tiro anati po hianin anti du mi lo thina no pang chen katero chuan apu kalome api kalome anti ve mai boka lom na chang hriale hello chu kan mu dan po tlem chuan adang hle deuh lek thina ni no pang ma ni se mi te angin hausa in ro pui lua lo ma ila chung tin hian pathian mal som na hi kan dong veka lom thu sei na chang hriale hello ero kan om theyang tukina chokar thar kan lo chuang kai le ta a nimin lama pathian chi bai buka in khom thei lem lo te po kan omang nima sela kar khat chu alo liam le tamaya tiro u tukina ni thar kanan mule a lom na tur hi kan nei reng zel mai school lam te po academic session thar tan alo huna kan tu le fa te po in zirna bung thar kain polsonin class thara an thudona voin hi an tan ni muntam taka chuan ani a avalom omtlang em lom na tur hi atamani tiru engkim hi atur vere ngangai tu tan chuan lom na tur po a om lo theyang nima sela engkim hi pathian khongai na awang vekani ti chiang tu chuan pathian he na hian lom thu sei lo theilawani Church of England ko ran roi tu clergy le ziakmi William Shaker Khan thilte takte te ya po lom thu sei zel theimi te hi an ni hloni atia he hi ke po in ka tom khop mai kan ti thin dan ani emo kan ti ngai lo thil ani po in ring tu chu orin na awanga khongai na achandam van khole tuini na athlona pek ani to awangin lom thu sei a ching thin ani chu tiang ang mi chu kan ni em ti ma ni in zotila athin lunglama lalpa a alom na tui angalo luang chuak chuan lalpa kalome lalpa kavan lom em lalpa katan hian iwatha em kalome o atizel thei thina chutiang ang lom thu sei zel thei nun chu nun ni hlo ani pola chuan Krista a om renga ama azung kai le rem chho deuh dewa oma van tonga lalpa be popa zirti na tha andon anga arin na anget taka om te chu lalpa ne na lom thu sei na tur po an nga thina chutiang chuan omro u min tiani kan lifestyle hi eng ange ni le mani in bi hlom ta ila zuk le muam tireng mai mi nge na achilbur mai chi nge sumringot boy pui chi nge engang mi nge kan ni mani theu kan in hriat karinga a in mi te po kan om mai theye lalpa ne na lom thu sei ching nun lom zel zir nun lalpa alom thin mi kan ni hi atharau na asang em ema lalpa alom na hi setanati chet kan phal turani lova tin jopa anga lalpana pe alalpana la le ta ti mai thei fa te sun lai po alom thu sei thei nun ang kha setana hian engti kong ma hian ati che thei tak tak lovani
kan nuna thil tha tam taka thlenga thil tha lo po a thlengang eng poni sela pathianin min hruaina le min enkolna hian lom zel kan zir apoimo a chutiang mi ni chu dream tlangta ila bo zi ngal bokila apoimo le mai lom thu sei ching nun nei tu te hi mini hlo ani lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian minute ruk chung lek lom thu sei ching nun ti in devotion toite kan lo mang ho le ta a chulkar thar min hruai kaya lalpa ve in nangin nan hruai thleng le hi kan lom tak zeta ve in thleng tur hian sumin alei theilo i khonga ina chau hi kanin nga na ni a lalpa ichunga hian kan lom tak zetani vena hian he kan nun kong hi min hruai ze langin he thu cha ngai thatu te zong po in nangma a lom na nun athara nei le the na turin lalpa annuna thu sein tharawin polji zelang che min chandam tu kan lalpa isu mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nile nuam le vek ule